Okay, לכבוד שבועות, די הייליגע קדושת לוי זאגט, וואס איז די טעם פארוואס ליינט מען מגילת רות אין יום טוב? So בפשטות איז די reason, ווייל די לעצטע פסוק שטייט דערמאנט די יחוס פון דוד המלך, די יארצייט געפאלט אויס אין שבועות, ממילא זאגט מען מגילת רות. אבער די קדושת לוי זאגט אביסל אנדערש, זאגט ער אז מען דערמאנט משיח, דורך דעם וואס מען דערמאנט דוד המלך, ברענגט מען די spirit פון משיח, מען וויל רעדן וועגן די גאולה וואס מען האפט אויף דעם יעדן טאג, און ממילא דערמאנט מען דוד המלך, אבער לכאורה וואס איז די שייכות דווקא פאר שבועות און מתן תורה צו דעם, וואס עפעס מיט דעם דווקא שבועות זאגט מען די פרשת רות? זאגט ער אזוי, אז יעדער מענטש ווען ער גליסט פאר עפעס, אויב ער האט קיינמאל נישט גע taste ט די תאווה, איז עס א שוואכע תאווה, די תאווה איז נישט קיין שלימות'דיגע תאווה. אויב א מענטש האט שוין געגעסן א certain ice cream and he fell in love with it, אויב אזוי גייט ער גליסטן פאר די תאווה סאך סאך שטערקער. Now די האפן צום משיח איז נישט נאר די הנאה גשמי וואס גייט זיין דעמאלס, נאר די קלארקייט סיי אין אמונה סיי אין השגת אלוקות וואס מ'גייט זוכה זיין דעמאלס, אויף דעם גליסט מען. Now אויב מ'האט אזא שטארקע האפענונג מ'זאל אנקומען, מוז זיין מ'האט שוין אמאל געפילט. ווען האט מען געפילט אזא סארט קלארקייט, אזא סארט קרבת אלוקים? דאס איז געווען בשעת מתן תורה, דער פסוק זאגט אתה הראת לדעת, האסט ממש געזען, האסט ממש געפילט כי השם הוא האלוקים אין עוד מלבדו. ממילא עס קומט אן יעדן יאר מתן תורה, דערמאנט מען נאך, דערמאנט מען זיך די השגה וואס מען האט געהאט, די קלארקייט וואס מען האט געהאט אין עבדות השם און השגת אלוקות, איז די געגועים שטארקן זיך זייער זייער שטארק בשעת מתן תורה, ממילא פילט מען די reason זייער שטארק, איז די תאווה סאך שטערקער, און מען האפט אויף נאך מער קלארקייט ועוד יותר טוב, ממילא לייגט מען רות סמוך למתן תורה, ממש מתן תורה on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.